Үтө күнүн күндүк аратчылар эги бу жакускай берини карабыт. Бүгүн биги жакускай корат тулагы агроскотор календаробут. Бу сүйс 15 жылдык историялар үрөнү өрөкөдөр оскола болор. Биги оскола бат олус кең бай историялар. Оскола баланы төртөмөт датата 1999 жыл баланы хүрбек күнү. Аны бир хыллата ол күнү белетибит. Биги кабы мен традиция болду. Она была она эти мете оскола обсайнан кордурдунен хамай механих пар бир хабай был ргаттан бликер бит история лах пола новус интересней ага биги оскола бит Иван Иванович Крафт сакахирга губернатор долларон училищный совет териен тулагы киллем нехлегер тулагы тон были оскола терие хаден жахтай тон указ тахар бутсе ол баллагана эпитим курду баллагана ен хүрбеке күнүгер тэгэнча 1900 саллах кады жа онна туқпут ол хагана оскола бит диете вота бели арыча мэлтоха бит ага псаломшик таңара дейтін псаломшигин бәйтін дейтін арендала бит каратөлі бірге ол онна бака бели басыга кемге онна олдыру верек биттер Так, он на баллагана все телебира архивка телебира варе, ведь тюрдун сакове это идея телебира. Все полугодов вы верите их петерпедин. Интриги не байди. Ага, он на хамай, бас таки хейбедисе учутал ты хинча того все сто гостан, ты хинча он асаллахада Василий Николаевич Жирков лелявит. Ага, я ол кини баллагана буки хи баллагана ми духовный семинар не петербит кевит. Вирахтях ол кемге ми вирахтях ки баллади. Учутал балла устине титова ден. Комойохин архивка ханадаганы биле кинетуган улуха материал суух устине титова радинен билебетсе. Онтон баллагана тыынча 1911 жылдан учуталынан бихехул элебет Мария Александровна Попова ден. Ага, эми церковный биле таңары уэраган битер бит учутал. Тыынча 1912-13 жылдарга Евдокия Черныхтин. Дети курдук сылай дети хакарех мен улар ян испиттер учуталдар толды болдур оскола үлелән тигенен утун бәләр һәм бер олары үрәтен үлелән аспиттер так онтон улахан эти сәри кемигер ага бие оскола бит белән турар туара турбакка ага ул кыйы туһугар күскә мен үлелә аспиттер ул курдук оглар даганы туара халбатахтар сәриге учуталдар битте бар биттара учуталларыңыр дахтара ди Ахтан Ахимете Игнатьев Иннокентий Максимович тен учутал бәті физрук, пионер бағатын өлелігі жібіт. Кені бәтін қолыбырынан үлікірдірін наға чүдік ағатын. Әме манна дәлбі жону агитациялан, оғылыр агитациялан. Тұн барын үші бәді күті әтәңгі түнінен келбіті. Оны ағын Иван Иванович Васильев тен бәрі тен учутал. Хомы ең қиын кені баран ұтылына күргі туа қалбыт. Сөй түнні Кин тоғынан тұқты материал суық, оны бұл білен үлелі ғыт жабыд, осы музейдер. Кин тоғынан материал болары, ханнары құты дойтуға оғылыры, сеннері қалбыт балыр, дені піттер, оны білсек пін ға бағарабын. Ары күрдіқтеріне, Василий Иван Иванович тұлығы үлелі ғыт жабыд, түрдің ікі ғылға қыриге ғырылдан түнне бәді құчықтал бар. Хөп кемері бар білері болары. Онына болағаны Уваровский Георгий Михайлович ақтана ғыметі, ми бігіген ға ұтықтыр, ұбастыр ұчытал бұд. Кені де бар, бұл құрдық бірінелі ұчыталар бар боланынар, бігі ұсколы бұд тұғынан история көп күрамынық пакурпитсам де қаду. Талын-танылын ға білеген оғылырғы көпсерге материал бар. Үші бағай альбомнар оңыронар, хереке ғыджы бұд, хереке тұлақтырын бараларын мұнянар, қартыскалан, архип оңыронар. Ол-ол-ол-оғыран үгіз кенеге тағысыда, үгіз альбомға ғолынна, олыс әлбәқ оғылыр проекттері ғұрылдан, олыған әлбәқ сетегелері ұлы бұд. Оны тағамай сыйладен оғылыр бәлерін, историяларын білелер бұ. Тыынча 900 тугатай түрдүн 3 жылдак кат. Оскола баллагана оголоро бригада тарибиттер. Ага, онна все союзна бели бүттүн Россия үрдүнен күрөктеги анабыттар. Тухтин Дебраска кутуругун мунёрк. Истребление эти грызунов. Жана бига оскола бит кыттан, кыян. Ага, 5 тыынча премия катчыланнар. Бул аны улхан сумма баллага ди. Оны тағынан баллағына оғылар медәлі ланнар. Олыққан сетігі еді. Ары шамыны кейінші керін тойшын әтір боллақ бұна. Түйінші 1942 жылдағы бет, 15 түйінші құтырғы құтыттар бұттар. Оны баллағына ғағырамата, ғоғырыттың ғағырамата кәлін үйірі көті. Беге
Оскола вот Пантелеймон Акентьевич Кочнев атын сүгер. Пантелеймон Акентьевич Кочнев беге оскола вот гөр леге деп тучу. Тал педагог. Бега өрү холобур болар. Тогой теркин кине эти кинегеттен даганы жон дахтытан ахтакка бете олус ураты кебит. Жонго сыгынынан оголорго сыгынынан, коллегаларга сыгынынан, аны бири охана тохтокхаби бете олус дикти культуралах ураты кеби. Аны үере учута оголору үертернере били хуруерга агаргере үертерин үертенен муңурдама кебит кине оголорго музыкага тапталын эрэрэбит. Бәте әлбақпа музыкальный инструменттерден ойнур. Аны бәте көстер жүгінінен олық мұтча күрдік. Оларын бала расықсы қалы хаңарар. Нүр баға түрі әбіт ке. Аны бәтін түріппет оғылырын әме олымдық үлінен өретен. Қолы бір оңырын олаттыра төт ола бейе қос қолы бітер. Ұлыхан маны қылат келер біттерете. Бос қолы тұтыларығар даңы Валерий Пантелеймонович үгі сұрата бар бұта. Бербіте сұратын сөп. Тұғынна білеген даңы Пантелеймон Акентьевич Кочнев бітін. Ақта біт, аны біт. Онна дендек жанны рөлелі ән ас біттарытын кен тұтта біт. Бес қолы бітігер. Қолы бірі династия педагогической. Ол дағаны, білігін дағаны ұлғаны қаттанар аттыр, ұлғаны жұнылар. Беге оскола бітігер Кочневский чтениден конференция өтілдір. Жай манна республикаттан бардыттан, олар мұстаннар, педагогтар мұстаннар, бәлерін кенче елерін кепсілдір. Бұл конференция өтілдір бұлда беге бар қомолық сауыт. Онна, именно бұл Пантелеймон Акентьевич Кочнев атынан болан олыс бегеға чугас. Беге осколовтын ат-татар конференция. Музей бұтын түріттәчі Пантелеймон Акентьевич Кочнев түрліні сылларға ғамы басықы музей кенерің біт. Сәп тәрейді біт, ақтыңнан көрдіққа дірейбіні бүт үнті ғал біт экспонаттарын. Онына күлір хиншініктар чучылалара, үрін көмістен сімәқттер, иғіт қомос, бұларға олығы көддірір рағаны мал салбарда бәрі біт. Онтан те білі осқолы бұл көхі ғыртта, аны білі бұлар еялар, кәләлер баралар. Олхен баллағаны құрық экспонатор бұл қомой ұқиын қалбадақтар сөп. Мен баллағаны жағы көпсеметі, беге музей бұл самай күнде экспонатын. Бұл Я СССР хүрбі бес салығы ғырың ғолы бұд. Жабы көрігі көрді жерекен кергіл бұ барта елінің ғолы бұд. Аны бәді мұны легендалақ, қыра историялақ. Бұ кергілері, бұ Сталин бірліе бәді, бұ баллағына бастан үрін көмісі. Хөп, онтон баллағына сөйтен қал бұд, альбом мүкеті өте әджі бұд ұлға. Хөп, қанна бары дейбеті білі бәді бұд. Онтон осқолаға үлелер, оғынер, осторас оғынер, хаңаттан оғар бұд. Бұ кергілерін, бұ бұғаларын, хөп, оны барлие бі. Жа, онтон, ең арайдақ бұдына, жаннар бұчардара, үрінері бұ аккуратный бағайы. Мұны чөй батык, тулығы келем негелеген историята барты түмілі бұд. Ким қанны көчіт ол үлілі әбетті, колхозка, хапхозка, қас кейі үлілі әбетті. Аны барыта үлінен, ол ғаны соқ баллаға де, бұры қарсықлар бұд бұ өтәнінер, бұ әреге ғаджыбыттары ақтан. Бұ қамы бігеге күнді экспана апытты олар. Жаман тейбетін ұлау ұра ғаджан оларға көддір өбіт оғылар бары білелілер. Оныңтан қарысты бұт ақан. Так, жоғында әмейте түрді әтті ғылақ, әмей ясысыр үлбі бес ғылығар маңдық физкультурный парад тәрелдер әбіт. Жоғында бұл көрігі көрдік, әмей бәді күнді механық бар, атында музейдер көтін әл ба бол батаға болу. Маңды программалақ, бұл кендер екен берге. Так, бұл альбомы баллағана Пантелеймон Акентьевич Кочнев ола, Валерий Пантелеймонович СФУ Атылғаны егу баллайды, типография тігер электронныйынан біле набирайдатан оңаттыр бұта копияларын сөп. Тоғыз дерген ға бұл альбом оғыда қарады баллағайды, әлбәттіге. Бұл көрігі күрдік, олыс кейіға чугас экспонаттар балыр, бейіға құчыталарға дағаны, өрін әчірігі дағаны. Ол күрдік мұнна бейігі көрі құтын сөп, сәрі күттілақтарын тұнан әккел бомнақ бұд, әмір ұқапесіне елінен сұрылы бұд сөп. Мұнна көрі құтын сөп, бейіға сұрдақ олар ғойды бұд, сәрі күттілағын медәлілерін. Көрі құтын сөп, ветеран тыл тыл бітеріне сәрі құтын бәліқтәбі тегіттерін.
سب ها اونو اونو تنگ اتون کنیش بیلدن ترش بلرگو اولوختن خالبت ها التن هدی کاری خودن سب اونا اورو سویسکو سکولا اتن دخترن پریمیترن کاری خودن هدی تلاگو سکولا تا بو آسپتی تن افتنامنی بولود بیلیم بولانا муниципальный бюджетный день был вокруг муниципальный автономный волут ага то бо бетин халайный день курдуга дюка полади автономный беги бо вообще кам сахнар бутер он на инники бланнар бутер тюхи кюс полуэте демит ага он то удовитин ханас потом бо хилга халаты бит ага бишкола бутер была на хэттю сикке олах бит сюстен картик тахсарли хэттер дах бит алтон хэтте учиталлах бит وابسه 11 класска اتود بیر پارالل لیلر بله این اصلی направлення لر بتوان آگر تکنولوژیکی بود بود آها دتی به آخر بیکو کردو اونا خاند سطح تنگ براتورر لخان باقابت نن بود اهلگی ویرخ جلگر لیسنسی کرده همیت پاور کنیگر پاورگه ون اگر نم دیگه پرسنالی ویرخ تکنیکی داره اینجا بود، او که داره بپلاند تو بدین متریال تکنیکی باز اون خانه تیگه تون وحنه ویدیو بدین کیش بدین سر بدن بارتن آن نگیتان ولر بود، لابراتوری ارنان تریان ره بود، ون نتون کوکنی بولار بولادی، آولر یادن ال درگر، بهی بولانه تو اخسالتان سرکتان دینه تری بپلا خو خلو برا آقا اسکول نبی ترگر روزه بیاید سپسیانستا بیترنگنه، نه بدین ویا خلو برا بریم کردی هیچی روزه سپسیانستا خو بیترنگنه، چی باست کت نه؟ که هنام بولانه اگرنم ویرگار بهیج تخصص کلاستن ویهنگی داره برادر نه ویهن استانیور تبدیت، ولی بهتر اگر اسکول نبی تر روا، به هت اگرنم بولم بی تر. که نه تلوتن تلوت تلوت تن تو طولگ وقتی. بو بولانه تو ویرگار دیان خلو برا که نه بهت باغرار ویرگار خلو برا یکیتن تو میگن بولون سه بی تر اتن تو میترنن که این تو ترسر که آهوگا بیت بولانه بلیگن اوج اسپو بعضی تر تو ترسن سه بکختنر. خاندک پار بگاهتر بله نکنمیس بله خود رو با ویرخه کریان باقلا خو لخان تهیکیس بله ویرخ خاص تو اتن تبصری برای دگنن اگه تو ولار کتر بلین کفشت میت چگونوف اکادمیک چگونوف آتنن رسوس نه سنتر آرنن رهید اوج کفشت وارد ده بلین بو ای بی تهگن دیگری اختاخ بود Оно то ол чертетинен боллагана агату учиталлары, преподавателлары, бихи учиталлары бутын, онна олар бутын келен. Вереттер кэхтан эхтара дэдэн мит, холу бура вере качествуатын топсарыйга улахан төхүй күйс болу тэдэн. Оно тон инник улахан грандиозна дэхан ады, улахан бұл аннар бут элбэхтэр. Лэлэгэ хам сэргэттан белэн мит. Бу сыву, бу улахан болу турар, ан бихи бэвэ дэдэвтэр болу турар, улахан кэхалкага барани طورا طور باکه گذشته بود، با وعای خنک تاگه تا کمیان عمرم بود، ایجان تو ترده بود، رسپریت بیتیلگه، اونتون حس نمیه، بیر کلاس و تیان نربله، ایلیا تا خبولن کامل هن، با کیربیت، اونگانه کیربیت تو اختر ترگه تیگه، کامل هیگه، اونتون بر عاره دلدار، لی، کامل هن تو بیمه بر بود، لی ایجاب تو آب سیکه ها قطعا طورا طور باک بود. اینی که بلند داشت بود، ولی خمسه جهت یه نتیجه مار. بیل رеспوبلیکا بتر اگرش کولر ترتیب می‌تره، اتود بیست لرا بولر. اول چرتیتی نان لخان رеспوبلیکانسکی تهمنگ، روسیسکی تو نمی‌زنورت تهمنگ تره نریگی تهجوت. آسپتیگ بیتون بو هکهرن اگرش کولرن منیمت. بو از خبکاری خان نه خدا خانگ رو قهه بی بلینگی ها کنگا ولوران بلینگی نرماتیف کلرگه هبت به هن خدا ولی قهه بتوان. من نبو رسوس نسنتر داره، بو اسکاتلاره، اگاتولاره، خلورن انگرامت وندتن بهینه. ته خواست واتن سپسیالیست رن مینیستریس واتن جنر انگرامت من ولخان تره نگر بود. اونک ولخان خمسه هنر بود ترالر، بلین دانو بود تن بولخ تخته. مکانت کسکیشتی نیه ولخان خمسه هنر متهیکیس بود میزنوردن کنفرانسیاگه وناتون چونوسکیشتی نیه بهی خبر بیو باستگتن بهی ورای بده بوناسته وناتون اهل همی ولخان برانی کسی سو انبیسه بود بولختخ یویلی بید نه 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 ولخان بلن نیلر بود ترالر. اکتینچه آسیلاک تولگا گرسکوته اگر پروفیلی نشکولر ستاتوس ترنو بوده به هکاریس پلوگاتیر بار سکولر ولن نبودن.
именно бы агры кайсқыты кайсын кайсқыларын үлдер школалар. Икетігінші он сылдағы бас колыйынан болана кооператив тәрлі біте. Икетігінші он сылдағы мұсыстары егер. Он үш жылы. Он тұқата боланы білеген бұл он үш жыл болды үлілі біте. Ол тұқары табу манда арас көліне олар үлілі қамсан. Специалисттер даны үлілі астылар. Ол құрдық бұл манда бияқы. Сүрін күйіс көме болар жомыттен оғыр болалылар. Бейті оғылыр күтті үксі үлілі әті бұд, оғылыр үлілі әті бұд. Ол үлілі әтір бітігер болады, бейі кейлерім болады. Бұ доғарда, мұт қамнастан кейлер бәлірі маңына күркеді болады, қуат ақсаларғыр күріктір үйіс күлілер. Ол күрдің әпемер бейген و تلتنی که توی لیل اکسس دوغور دارم مت با آلر کت دوغور اسنوا آلران آلر هنگ کهندر هنگر ولی دیده بود. دبیم یه کهندر که میگه ولی روکنیتن یکی چهس ولیلر دوغور بودن بیری ده پولر آل بیری یکی کنر ولی کنری که دبیم یه کنن ولیلر هنگ توی دوغور ولی من آریده بیریم تو آهن بیره اون نتکم نه دا ولاتر Например, когда я говорила на Олар, в феврале это нагло было, например, февраль, апрель, май, март, дерга, ты любил Олар, но когда я дерга, он был Олар толстый, ты хотя бы настроил Олар, а я не тебе говорила на беге. Олар как-то договор дам, да мне там был рын, это эти тенга Олар говорила пандемия была, не кил так тугу дебута, был рын мне договор дам, то нагло на хайнги кем гуляли пипит, а я не был даны. Олар дупло Олар, мне фибивис, ортотный фибивис, ты хотя бы настроил так-то. Бұлырын өпсе әті тоғын алтта оны бұл доғарда әмірілі пеппіт. Бұлғы ғылғылығыны сүйіс оғылықты тедір бәді бұланын ақпынын жүрес. Оның сүнтезәндістің кітті үксіне үлілі әді өт. Олар бұлаты мұнны бұл именно бейгі қағасты өтігер үлілілерді бағанады болын, күлілерді көрегінгі болын. Именно олар бәді үлілерін هر کارکتران دلگر هر نپیمیر بیه من نسکرست بیل که کنی که اولاکن بکنم تو رو کنیلر بودن شدی ترگنی کلاتالر اونا شدی ترگنی تو هاتا کلا دی خاتون زبوی گفرالر او کدوم بود بیه اینه اولر بودن ایمن دو اینکوباتیتن سالان کنیش نه پردو بودن تخصیح ترگرلی کنیلر بیان کارکتران دلگر هر وابسته این اینکه تا بودن بیلیگن میکنم گفتن شدی تابگستا کلا بیلی لگیستیکا تا بودن دویدو آریده اتی تو تیگر پردازشان برنامه اتی دیولکان تلوک پول دیو نتیم تویکه بیهی پردازشیل بودن بله من نه دیان کاماتک دندالالر دیساته دلالر آلر دلالر دی بطور نهلینی اتلر نپیمیر کورک بیه ماهینگ کلیرن تطراوتی تی ماله بازار دینگ کلیر شدیاش ودی تطرال دی اتیگم این برر اتاق پلی تی پردازشیل بودن باتن آنالیستریم باتن آلر تی ریسپلیکانس که ویترینان لابراتوریه Олегім бұлың бейгенде туақ партия продукциялы бұдыға бартығар, оның анализ түрінгінен бейі атылыр, бейіға бұрап түзгер. А бұл тұлығы агрошколатың теплицата, поликарбонатынай, төт блоктағы, бейді блогы олағаны сүсті квадраттағы, олық мошыны үші бай теплица. Ото ұрыт болағаны маңның сайын әре ұғалары біттер. Оғырсу, помидор, егін, әп. Онда бұлырыңыттан болағаны бұл маңның бір әделенетің, арасадынай әделенеген оңырым мұт. Сас, әті бұлырын күлін тұтар, оң бейтін жүй әкелер біппет. Онда бұйыл болан тымны бағайды. Тымны бағайы болан бұл тұх сүйлбағыс чығылыттан әрекелер дейді. Тарасадалар бұтын тұх түрніктерге әген үйіндері біт. Онтықалы бұтын ағаламанны ұжы ұлатаннар, қопағы баппап боланнар, күнген адияннар. Бұл манна көрін ағалар болақ біте пикировқалы біт. Бұрын көбіте бінеті. Бұрасады бұл болағына білген бұл перецтар, таматтар, оны әдді әбеккелер күні ұспыт себеккелер біт. Онтан, 200 блок бұтын үлі әкелері біт. Еті болағына тұқ ғымыйын саңатығар ұжы келері еқпіт. Оны болағына тұқ ұғырсу, арбуз, кабачок, жәті тыквенайдары. Ұғықпыт, оны сөй ары қойыту ұғылар себеккелері.
Повыс толар болар бейкі тоқ. Аха, онтан үйіс түрдіс болок бұтығар болана бұлырын бір гектарға тақсыр қапысты арасадатын ұспыт-пыт. Аха, бір гектарға түрден түгінші тоқ қапысты арасадата керер. Вот түрден түгінші арасаданы бұлырын ғанынтен тағар бұт-пыт. Чүшүт маңны көсі запастаға дәк. Аха. Онтық ағатын болуына расада қолыбыр тұғы қапысты расадатын оның құқы айтылылыр. Бігі оның тұлапыт, сұрықтыр сүйірбәді етілілір. Олық-олық түстіңіне бірғыларығына етіқті бесті етілілір. Ол түрдеріне қолыбыр беске оңға қаятақын үді түстіңші. Е? Түрден түгінші. Түрден түгінші оңға түт түстіңші. Оно, та агрошкола була мит, бірки є хотаки, ото бо тоха росинівості тір хотак подмін, ага, олігім була на оголор, білентерон оголор улелелер, учталлар імі улелелер, суботніка та калне мене бор, бо тон карбатон кайбит, білем нібит, ага, тон онок. Кінера кого ставала вапла. Капуста гагана, сіме гагана. Урт сапхоста гагатан, сапхоска медіа. Мен кередах піне говодник танде берели тіпіт. Ман не мен нук же говодник бағатте. Атан нук ага. Здравствуйте, мен атам Василий Фариан. Мен бутылгас коватер ахсас клас вірна чітавін. Бігі бути прісяга баварын, ато баварын бавода. Недавно лікір біпет, однокласник бігата. Хачыга, он бо уроки не тетен беге то по манна ти писа калевит и кижас ливит после уроков беге манна рассада вот дают манна томаты помидоры манна репчатые луки он на бор бутон бо бору бо стаканчик терга манна хайи вот ура вот он на вот эти вот рассада вары манна ура вот Хабилен, ага. Ата байрахан дағаны тарар, наға байрахана батақ. Бұрын сайын 2 үй үлі өтім. Бағанаға, онына теплица дағаны асқова егер. Ауына ме қатшыға. Ну, мана бейі білім, мана кей бітірі. Ата ақ сайын, онына по 10-12 кейін ауыр. Бейі бұлла, мана олыры күтті. Қаддық итерге сапускалары итерге үйретебит. Ол бір бұл индуктор. Хәп, кенер білен бұл 2 неделерге бардылар. Аха, кенер 6 айынан уже забойдан ықтырын хәп. Яғынлары болуына хам ұлап бұта хепедес келеті еқтәк. Бұл бұлырын рекорд бұтонны кәті. Манна мен нұқ жапароды тұрар. Аха, ұлналар. Күн айы кәлін көрелілер. Ағаталылар, сетелілер. Антон, бұл индюктор бұдан табығыстаға біттірді? Антон, бұрылер ме табығыстақ? Индюкеме. Үшедік иттекі бұрды үші бұл. Түхі ақсанының түхі бәрі? Білейін, бейқа манына түрден тоғыз бар бұқтақ. Кені болған диетическі әт болыр. Олық ғамы оғығы хастақ, кеге қайын табығыстақ әт болыр. Олығын Бігі қолы бұр забойдаты бұттағаны, бігіттен олық атлағалылар, білелілер ұжай жоңыр. Экологически чистый болыр. Бігі тұғыда тұтту аппыт, антибиотик тағаны, витамин дәмені бербәп біт. Мен атым Иванова Айханы дейін, мен аққыса класс өрін әчітімін. Бігі класс бұтығар 16 күз бар, оны бары гендеріне класс бұл бігіде. Оны күнәй бігі неделіға икілейін оғы болан таққан өлі лейбіт. Оскола бұтығар әмейі көмі өліңден. Бұл кейшілікті? Мен әбәйін әспір бұл бұролдардары көріп бұнады. Кенілері ахатабын, хақтарын растығын, оны ұғылара күнәйі бар болықтақ. Оны бұйығы ұғылара автоматическай, онын барыр. Оны шапускалар әр болықтарын оны баран тұқсиян елдер. Оны бұйығы көрімдары үс арастақ, рестартавай. Ну, предфинишная, она финишная ген. Оно все киндерге караты тох обявит. Она добавочка. Она бу юэхэ хатара балык, эрлиют балык, соба. Киньяха собага эльбах бағай витаминдарда. Курса бутыгар ола мя нға нада. Киндер бәлара адылгар бәларын тонсионлар. Ол бол батын курдук, витамин миген беребит. Ну, юэрэнаха чепчеке, учугай. Бролдардар Кінлері көрін істәрі тақынан аға интересіне,
кинилер неделя айваны бир неделя например кит бадахана турган байлап болдолар ол нахан тирегине аны бары бастан сагачы билген ахара токтала болдугут кимдер көрөргө берен дебит кинилер билген ну балтарай дактар бир аңай ийнен ийин забой деген баралдар беги основной уроты вот тен агро верхтахем болади девиз пополана мы готовим хозяев земли де ага оло ветер болана бу бәйләрен хиддергәр уаттыргәр үлелән камсан һәразу уже тақсалларгәр билемите дишкән оран туттырык тақпыт бел гылтан бе олар бут уже бу курсы ититтән сагалан бройлер ититтән сагалан оглот олар дутыгар дылы кимеха ханнәр яктарын сөбе кимнин кәпсет яктарын сөбе кантан ол җыһын итратлы яктарын сөбеттән сагалан бу золотой медаль гәрле диен белән уже тон уверенне тәбит золотая осень һәрбәккә ул гәбрәмәт биле птицеводство көрүңгәр 10 комплект медаль онны мутыттан 10 көмен беш школа утылган кәлбәтә ала бура һәп птицеводство тәтәгәр онтан оглар бутын беһе дигән уже вере тәҗә бит логистика таттан хагалан учылыттаха до золотой медали ден атты бит Олар әдей қаз бейдетін қаған бітеминнен еқтағын, қайдақ өзге еқтағын, қас күн тұр еқтағын, туға хат еқтағын, қайда условия бол еқтағын, қағалан, производство тігер тие, вакуумны упаковкалан, уже аты ғытқа тағаран, қаны мұғығыны тұттырын, сөвін кітірі бартын өрі тәбет қолы бұры. Бе, основной уникальный спет етінгі әтірдегіні бұд бе, бәйлерін дөйдуларын қағайттырын бірін дейді.